Wel, croeso i gyfarfod olaf y gynhadledd. Gadewch i ni glywed geiriau Salm 146. Molwch yr arglwydd, fy enaid mola'r arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, cana fawl i'n Duw tra byddaf. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un na all warediw. Bydd ei anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddaear, a'r diwrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Gwyn ei fyd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo, ac y mae ei obaith yn yr arglwydd ei dduw, creawdwr nefoedd a daear a'r môr a'r cyfan sydd ynddynt. Y mae ef yn cadw'n ffyddlon hyd byth, ac yn gwneud barn ar gorthrymedig. Y mae'n rhoi bara i'r newynog. Mae'n hawdd i ni ymddiried mewn pobl ac mewn pethau sy'n ein gadael ni lawr. Ond fel mae'r salm yn ein dangos ni, mae dim ond yn niw y gallwn ni ymddiried mewn gwirionedd. Dim ond y fo sy'n gallu ein achub, dim ond y fo sy'n gallu ein bodloni ni yn llwyr. Wel heno, dyn ni'n mynd i ystyried y cwestiwn pwysicaf oll. Be gallai i wneud mwyn fy achub? Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld fy mhechodau i yn cael eu cario yn dy freichiau di. Dwi'n gweld yr hoelion trwy dy ddwylo a thraed, a dwi'n gweld cariad gras am a ddeiant yn dy waed. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n gweld dagrau'r tad wrth iddo wylio poen ei unig fab, wrth iddo farw dros bechodau'r byd, yn rhoi ei fywyd i achub ein bywyd ni. Wrth i mi edrych ar y groes, dwi'n cofio perffeithrwydd Iesu, yn cofio oen Duw, yn cael ei aberthu, a thrwy ei farwolaeth yn rhoi cyfle i fyw. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond diolch Dduw. Wel, nawr dyn ni'n mynd i glywed ychydig o hanes Jos Edwards. Charles Spurgeon dedodd fod y Beibl fel llew. The Bible is like a lion. You do not have to defend a lion. All you have to do is let the lion loose and it will defend itself. Rwan, mae hwnna wedi dod yn argyhoeddiad yn fy mywyd i. Dwi wedi profi y Beibl fel llew yn bersonol, ond hefyd dwi wedi profi y Beibl fel llew yn y byd.
Pan o'n i yn y brifysgol ym Manceinion yn chwarae rygbi yn fy ail blwyddyn, a o'n i'n cael chydig sgyrsiau nawr ag yn y man efo boys amdan ffydd a bywyd a jyst rhywbeth dyfnach na'r arferol, wrach ar away bus journey ar y ffordd nôl, neu siwrne adre o training, neu noson allan. O'n i'n cael rhyw sgwrs, ond o'n i'n deheu am fwy, o'n i'n deheu am ddyfnach, o'n i'n deheu i'r boys yma cyfarfod â Iesu yn y Beibl, a da ni'n gwybod yn dydan bod Iesu y Beibl yn medru newid bywydau. So ges i'n annog gan ffrind oedd yn gwneud hyn yn ei glwb rygbi fo adre, lle o'n i'n rhoi noson ymlaen, lle o'n i'n cael bwyd a cyfle i agor straeon o Iesu hefo'n gilydd a gweld sut fod y straeon yma yn siarad fewn i'n byd ni heddiw. O'n i wrth y modd efo'r ffordd oedd o'n gwahodd boys trwy deud hynna, fod y Beibl, fod y straeon yma am Iesu yn gallu siarad hefo chi heddiw yn uniongyrchol ble bynnag dych chi arni yn bywyd. Mae'r Beibl yn cyfarfod hefo chi. So o'n i yn terrified llawn ofn, ond eto ges i'n annog gan fy ffrind i beidio a dewis dros Duw pwy sydd yn clywed yr efengil a pwy sydd ddim. Oedd o'n deud i fi, dwi'n gwybod y dymdasiwn fydd i jyst gwahodd dy ffrindiau, ond gwahodd y clwb rygbi cyfan, herwydd ti ddim yn gwybod nag oed pwy sydd gan Duw ar gyfer chdi, pwy mae wedi paratoi yn barod i'w ennill. Ni'n gwybod hynna'n dydan yn Mathew pennod 9, mae Iesu yn deud mae'r cynheuaf yn anferth, a felly os yw'r cynheuaf yn anferth, os oes yna bobl i'w ennill heddiw, da ni angen gweithwyr, a da ni angen stopio deud i Dduw pwy sydd eisiau clywed yr efengel a pwy sydd ddim eisiau. Da ni eisiau gadael i nhw penderfynu hynna dros eu hunain yn hytrach na ni. So nes i wneud hynna ac yn ryfeddol nath boys dechrau dod ac erbyn fy drydedd blwyddyn yn y brifysgol, na tua 20 ohonyn nhw'n dod yn reolaidd i edrych ar straeon o Iesu hefo ni. A na i byth anghofio'r noson ola o'n i hefo nhw, lle nes i rhentu allan yr top floor yn Refs ym Manceinion, lle fel arfer oedd yr hwyl nos Fercher i'r hogiau rygbi yn digwydd, ond ar y noson yna, oedden ni hefo'n gilydd 34 ohonyn ni yn yr ystafell yn edrych ar Mathew 7 hefo'n gilydd a gwahoddiad Iesu i ni gerdded y ffordd cul sydd yn arwain i fywyd. Rwan, nes i ddysgu'r profiad yma yn gyntaf, fo hwn yn gallu bod yn beth hollol normal. O'n i'n rhyfeddu sut oedd y boys yn dod tro ar ôl tro. Dwi'n gwybod mae bwyd yn help pan mae'n dod i students, ond hyd yn oed pan o'n i di graddio o'r prifysgol ac o'n i'n chwarae rygbi lawr yn Llundain bellach, ac yn anhygoel o'n i'n gallu chwarae hefo rhai o'r boys o'n i di astudio'r Beibl hefo yn y brifysgol ym Manceinion. A ddaru nhw dod fyny ato fi un noson yn training, ac o'n i wedi bod yn wyndro i fy hun, ydyn ni'n mynd i ddechrau'r nosweithiau yma eto edrych ar y Beibl efo'n gilydd? O'n i'n llawn ofn yn gwybod achos rwan, doedden ni'n jyst yn sôn am students, oedden ni'n sôn amdano'n boys sydd yn gweithio yn y ddinas, boys sydd i weld hefo popeth all unrhyw un yn y byd fod isio angen. Ond eto, nath y boys yma dod fyny ato fi, dweud, Jos, da ni wedi bod yn barod yn rhannu hefo'r hogia amdan nosweithiau chdi yn edrych ar y Beibl. A da ni wedi deud i nhw, dewch i nosweithiau Jos, oherwydd ar y nosweithiau yma, da ni'n cael o'r diwedd edrych ar beth sydd yn bwysig yn bywyd. Da ni'n cael siarad amdan hyn sydd o bwys. A nath hwnna taro fi'n dod, di pobl ddim yn cael y cyfle bellach i siarad amdan cwestiynau mawr bywyd, i siarad am pethau sydd o fwys. A felly, o'n i'n gweld fod y boys actually yn mwynhau edrych ar y Beibl, oherwydd oedd o'n gorfodi nhw i ateb a gofyn y cwestiynau dyfnach yma amdan bywyd a pwrpas a beth yw gwir gobaith. So nes i brofi hynna ac hefyd nes i brofi bod y Beibl yma yn siarad i pobl da ni ddim yn disgwyl. A hefyd bod ni yn gyntaf ddim efo syniad beth sy'n mynd ymlaen ym mywydau pobl. Un hogyn o'n i'n chwarae rygbi efo clwb capten yn Manceinion. A nath o ddod i'r nosweithiau yma, mae rai fi ddeud, nes i byth disgwyl fo ddod. Ond nath o fyny ato fi ar diwedd y flwyddyn a dweud, Jos, pan eis di wahodd fi i ddarllen y Beibl efo'r boys, be o'ch di ddim yn gwybod oedd, dim ond wythnos yn gynt, wythnos cyn y gwahoddiad yna, ac yn ryfeddol, o'n i ddim hyd yn oed yn mynd i rannu y gwahoddiad yna nes i fi gael fy annog gan fy ffrind. A dod dweud, wythnos cyn i chdi anfon y gwahoddiad,
o'n i wedi gofio stopio un o'n ffrindiau rhag cymryd bywydau hunain. Mi oedd y myd i ar chwal, a felly pan ysdi wahodd fi i edrych ar straeon o Iesu, mae Iesu wedi bod yn gwneud fwy a fwy o synnwyr i fi pob diwrnod. So be dwi wedi dod i weld ydy, waw, da ni angen dechrau jyst agor y Beibl, bod yn bobl sydd yn gwahodd eraill i edrych ar y gair yma, a beth sy'n rhyfeddol ydy pan mae'r Beibl ar agor, mae'r ysbryd ar waith. Ac yma'n denu pobl, da ni'n hynod yn disgwyl i ddod, a da ni'n neud o, dwi'n neud o hynod heddiw yma yn Gaerdydd, dwi'n darllen pob dydd Gwener, dros goffi, hefo ffrind, hynod yn ganol lockdown pan ar y restrictions newid, oedden ni'n gallu cyfarfod mewn parc, mynd am dro, hefo coffi a edrych ar stori o Iesu a gofyn y cwestiwn yna i'n hunain. Sut mae hwn yn siarad fewn i myd i heddiw? Sut mae hwn yn annog i fi newid fy mywyd i heddiw? A pan maen nhw'n gofyn hynna, mae'r ysbryd yn gallu gweithio. Felly, come on, fy anogaeth i yw gan i fod yn bobl sydd yn syml iawn yn gadael y llew yn rhydd yn y byd heddiw. Ydych chi eisiau deall mwy am neges y Beibl, ond angen bach o help i fynd ati? Wel, dros y pnawnau diwetha, mae Emyr James wedi bod yn arwain y bobl ifanc drwy lythyr Paul at yr Effesiaid yn y cyfarfod llwybrau. Ac yn fuan, bydd gan Emyr lyfr yn dod allan, sydd yn ein harwain ni drwy Effesiaid, ein helpu ni i astudio'n bersonol. Mae'n egluro adnodau, enweiriau anodd, ac yn nodi cwestiynau feddwl amdanyn nhw, a pynciau mwyn gweddi. Felly cadwch lygad allan am y llyfr dros y misoedd nesaf. Nawr mae Rhodri o Rydaman yn mynd i ddarllen y Beibl i ni,
ac yna fydd Nia o Bwlleli yn gweddio. Daw'r darlleniad o Lyfr yr Actau, pennod 16, adnod 16 i 34. Un tro pan oeddem ar ein ffordd i'r lle gweddi, daeth rhyw geithferch a chanddi ysbryd dewiniaeth yn cyfarfod. Un oedd yn dwyn elw mawr i'w meistri trwy ddweud ffortiwn. Dilynodd hon Paul a Ninne, gan weiddi gweision y diw goruchaf yw'r dynion hyn ac ymaint yn cyhoeddi chwi ffordd iachawdwriaeth. Gwnaeth hyn am ddyddiau lawer. Blinodd Paul arni a throes ar yr ysbryd a dweud rwy'n gorchymyn i ti yn enw Iesu Grist ddod allan ohoni. Ac allan y daeth y munud hwnnw. Pan welodd ei meistri hi fod ei gobeith am elw wedi diflannu, daliasant Paul a Silas a'i llusgo i'r farchnadfa o flaen yr awdurdodau, ac wedi dod â hwy ger bron yr ynadon meddent, y mae'r dynion yma'n cythryblu ein dinas ni, iddewon ydynt, ac ymaint yn cyhoeddi defodau nad yw'n gyfreithlon i ni, sy'n rifreinwyr, ei derbyn na'u harfer. Yna, ymunodd y dyrfa yn yr ymosod arnynt, rhwygodd yr ynadon y dillad oddi amdanynt a gorchymyn ei curo a ffyn, ac wedi rhoi curfa dost iddynt bwriasant hwy i garchar, gan rybuddio ceidwad y carchar i'w cadw'n ddiogel. Gan iddo gael y fath rybydd bwriodd yntau hwy i'r carchar mewnol a'r rhwymo'i traed yn y cyffion. Tua hanner nos, yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw, a'r carcharorion yn gwrando arnynt. Ac yn sydyn bu daeargryn mawr nes siglo seiliau'r carchar, a gorwyd yr holl ddrysau ar unwaith a datodwyd rhwymau pawb. Deffrodd ceidwad y carchar a phan welodd ddrysau'r carchar yn agored, tynnodd ei gleddyf ac yr oedd ar fin ei ladd ei hun, gan dybio fod ei garcharorion wedi dianc. Ond gweiddodd Paul yn uchel, paid a gwneud dim niwed i ti dy hun, yr ydym yma i gyd. Galwodd ef am oleuadau a rhithrodd i mewn, daeth cryndod arno a syrthiodd o flaen Paul a Silas. Yna daeth â hwy allan a dweud, foneddigion, beth sy'n rhaid i mi ei wneud i gael fy achub? Dywed asant hwythau, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei di dy achub, ti ath deulu. A threithasant air yr arglwydd wrtho ef ac wrth bawb oedd yn ei di. Ei fod yn hwyr yn os, aeth ef â hwy i golchiolchi ei brywiau ac yn union wedyn fe bydyddiwyd ef a phawb o'i deulu. Yna, wedi dod â hwy i'w di, gosododd bryd o fwyd o'i blan a gorfoleddodd yntau gyda'i holl deulu am ei fod wedi credu yn Nuw. Nefol dad, fy ngobaith, ffyddlonaf un, molaf di. Diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di-amod. Diolch i ti am y waredigaeth rwy ti wedi ffrynu mor ddrud i ni trwy dy annwyl fab. Diolch i ti am dy fod yn barod i wrando gweddi. Arglwydd rwy ti wedi fy chwilio am nabod. Ti'n gwybod popeth amdani. Ti'n gwybod am bopeth dwi'n ei wneud bob dydd. Ti'n gwybod am bopeth sydd ar fy meddwl i. Ti hefo fi mhobman, ble bynnag y rai. Ti'n gwybod am bopeth dwi'n wneud. Ti'n gwybod be dwi'n mynd i'w ddeud, cyn i mi agor fy ngheg. Wyt ti yna o'n blaen i ar tu ôl i mi. Mae dy law di arna i'm hamddiffyn. Ti'n gwybod popeth amdanai, ac rwy ti'n dal i'n ngharu. Maddau mi o sgweli'n dda, dad, am dy gymryd di mor ganiataol. O arglwydd gad i mi fod yn ddigon doeth i adnabod fy ngwendidau ac yn ddigon dewr wrth wynebu anawstera. Yn un fydd yn anrhydeddus ac onest wrth fethu, ond yn wylaidd ac addfwyn wrth ennill. Helpa fi afagu asgwrn cefn ac i dyfu'n gry, ond heb sathru neb. Gad i mi arglwydd dyfu eto'i adnabod di'n well. Ia, pan bu pethau'n hawdd, ond fwy o lawer yn y storm. Gad i'm calon fod yn lan a chynnes ac yn agored i gydymdeimlo a chynorthwyo. Gad i mi ddysgu ddelio hefo fi fy hun cyn mynd ati i fysur neb arall. Cynorthwya fi i weld yr ochr ddoniol i bethau, ond i gymryd fy nghyfrifoldeb o ddifri. Gad i mi hefyd dangos gwyleidra gan werthfawrogi'r hyn sy'n naturiol a syml. Ac wrth i mi edrych ymlaen i'r dyfodol, gad i mi gofio gwersi'r gorffennol. Ac yn y cyfan,
Rhoi mi galon ddoeth fydd yn dal i ddewis Iesu Grist fel gwaredwr ac arglwydd bob dydd. Amen. Cwestiwn mawr Ceidwad y Carchar oedd beth ddylwn ni wneud i gael fy achub? Wel, rwan, da ni am fynd draw at John Trahan, gweinidog Tabernacl Llwyn Hendi, sydd am fynd i'r afael ar cwestiwn yma. Wel, mae'n testun ni yn dod o Lyfr yr Actau, pennod 16, adnod 30 a 31. A mae yna gwestiwn ac ateb. Yna, aeth nhw allan a gofyn iddyn nhw, beth sydd rhaid i mi ei wneud i gael fy achub? Dyma nhw'n ateb, credu yn yr arglwydd Iesu. Dyna sut mae cael dy achub, ti a phawb arall yn dy di. Wel, dyma gwestiwn ac ateb mewn sefyllfa ryfedd iawn. I ni mewn jail yn Philippi, gogledd Gwlad Groeg mae hwnna, a mae daeargryn wedi bod ganol nos. A mae'n sefyllfa ddyrus, mae'n sefyllfa o ofon a phanig, a tybed ydy hynny wedi bod yn wir amdano chi. Mae wedi bod yn wir am lawer yn diwe yn y misoedd diwetha yma, oherwydd y feirws, oherwydd Covid-19. Ac y wir, mae lot o gwestiynau wedi cael ei gofyn yn sgil y feirws. O ble mae e wedi dod? Sut mae hwn wedi dod ar ein traws ni nawr? Pryd mae brechlyn? Pryd mae vaccin yn mynd i ddod? Sut mae cadw yn saff rhagddo fe? Beth am yr economi? Beth yw arweiniad a chanllawiau yr awdurdodau a'r llywodraeth? Ac wrth gwrs, mae lot fawr o drafod wedi bod ynglyn â yr atebion i ni'n cael a'r canllawiau yn enwedig o Lundain falle, bod nhw wedi bod yn ddryslyd, yn niwlog a falle weithiau fel sy'n nhw'n dweud pethau gwahanol. Rhai yn awgrymu hyd yn oed bod nhw ddim yn llawer o help. Wel, fan hyn nawr te, yn Philippi, yn amser y Testament Newydd, mae cwestiwn pwysicach. Y cwestiwn pwysica un. Nawr, mae'r cwestiynau eraill yn bwysig. Mae'r cwestiynau ynglyn â'r feirws, mae cwestiynau bywyd bob dydd yn bwysig iawn. Ond mae yna gwestiwn pwysicach. Be sy'n rhaid i mi wneud i gael fy achub? Siwd mae bod yn saff rhag fy mhechod, fy drygioni, falle rhag fy anobaith llwyr. Siwd mae bod yn iawn gyda Duw. Siwd mae cael bywyd tragwyddol, y bywyd gorau nawr a'r bywyd llawnaf posibl am byth. Wel, mae'r ateb wedyn yn glir. Mae'r ateb yn bendant fan hyn. Dyw e ddim yn niwlog. Dyw e ddim yn ddryslyd. Cred yn yr arglwydd Iesu. Credu yn yr arglwydd Iesu. Dyna sy'n rhoi achubiaeth a bywyd tragwyddol. Ac felly, yn syml gobeithio nawr, mi edrychwn ni ar ddau beth, y cwestiwn a'r ateb. Dechreuwn ni gyda'r cwestiwn a meddwl nawr te, o ble mae'r cwestiwn yma wedi dod? Siwd mae y swyddog yma, Ceidwad y Carchar, wedi cyrraedd fan hyn i ofyn cwestiwn mawr yma am achubiaeth y ienaid. A mae yna gwpl o bethau i ddweud. Yn gyntaf, mae wedi cyrraedd y gwylod. Mae wedi bwrw'r gwylod. Oedd e'n barod i gymryd i fywyd. Oedd e'n barod i gyflawni hunan-loddiad. Oedd e wedi tynnu'r cleddyf, oedd e'n barod. Oedd e ddim yn gweld ffordd arall allan o'i bicil. Na chi brofiad
erchyll. Bod popeth yn ddi, fel petai chi mewn twnnel, a'r cwbl yn ddi, dim golau yn y pen draw, dim ffordd allan o'r ochrau, popeth yn ddi. Falle bod rhai wedi bod yn teimlo fel yna yr adeg yma oherwydd y feirws ac amgylchiadau anodd. Pam mae e'n teimlo fel hyn te? Wel, mae e'n disgwyl cael ei ladd, cael ei roi farwolaeth, cael ei ddienyddio, y gosb eitha. Oherwydd, mae'n meddwl bod y carcharorion o dan ei ofal e nawr wedi dianc. Mae'r ddeiargryn wedi bod, mae popeth wedi cael ei siglo. Wel, maen nhw wedi mynd. Bydd unrhyw garcharor yn mynd tas e fe'n cael cyfle. A beth bynnag, pwy fyddai'n credu ei adroddiad tas e fe'n dweud o mi ddath deiargryn a ryddhau'r cadwyni. Mae'n meddwl y gweitha. Cyn iddo fe cael golau a gweld yn iawn beth oedd y sefyllfa, mae'n meddwl y gweitha. Maen nhw wedi mynd, mae ar ben arna. A mae hwnna'n nodwedd yn dywe ohono ni, pan i ni'n isel, pan i ni mewn panic, pan i ni mewn ofon mawr, i ni'n meddwl y gweitha, i ni'n dychmygu'r gweitha ac i ni'n siŵr bod popeth ar ben. Ac dyna fe. Ac wrth gwrs, os ych chi wedi darllen yn llyfr yr actau o gwbl, mewn hanes cyn hyn, hanes Pedr, un arall o ddisgyblion Iesu Grist, oedd e yn y carchar a mi ddath angel a'i arwain e allan. A beth ddigwyddodd i'r swyddogion oedd yn gyfrifol am Pedr? Gafon nhw'i roi i farwolaeth gan Herod bryd hynny. Ac oedd cyfraith yr Rufain yr un peth, oedd swyddog i dderbyn y gosb oedd i fod i'r carcharor neu'r carcharorion o dan ei ofal, os oedd nhw'n dianc, oedd e'n cael eu cosb nhw. Felly, oedd popeth ar ben. Yn ail, oedd hunanladdiad yn dderbyniol yn y byd Groegaidd ac oedd e wedi digwydd yn Philippi i bobl amlwg iawn. Falle bod chi'n cofio Brutus oedd wedi lladd Julius Caesar a Cassius wedyn oedd gyda fe yn y cynllwyn, yn y plot. Oedd nhw wedi cymryd i bywydau. O'n nhw wedi colli mewn brwydr, dim yr un frwydr, yn erbyn Mark Antony yn Philippi a cymryd i bywyd. Oedd y Stoiciaid yn cyfiawnhau hunanladdiad, oedd yr Epicwreaid wedyn, yr athronwyr ac oedd pleser yn bwysig iddyn nhw, y synhwyrau bod ni'n cael teimladau braf. Ac wedyn ni, os nag oedd pleser ar ôl, os oedd gormod o boen, os oedd pethau'n rhy anodd, mwyn osgoi y trallod na, y gofid mawr na, wel, welly chi roi diwedd ar eich bywyd, nid bant ar cwbl. Ac wrth gwrs mae'n cymdeithas ni nawr yn mynd i'r un cyfeiriad ac wedi mynd i'r un cyfeiriad ond diwy. I ni'n gwybod am beth sydd wedi digwydd mewn blynyddoedd sydd wedi bod yng Nghymru ymhlith pobl ifanc hyd yn oed heb sôn am rhai o bob oed wrth gwrs. Ac mae'n beth ofnadw. Twyll yw e, twyll gan Satan, fe sy'n tu ôl iddo fe, bod cymryd ein bywyd ein hunain yn ryddhad ac yn well i ni. Ond, mae'r Beibl yn gweud, y gwir yw, mae Duw sy'n bu ar hawl i roi bywyd a chymryd bywyd yn ôl. Ac ar ôl i ni farw, nid dyna'r diwedd. Mae barn yn dod i ni'n ateb am ein bywyd o flaen yr arglwydd, ac wedyn mae yna nefoedd ac mae yna uffern a mae yna fodolaeth tragwyddol o'n blaen ni. Hefyd, pan mae pobl yn cymryd i bywyd, mae'n difetha bywydau pobl eraill, rhai sy'n agos atyn nhw. Ar gyfartaledd, rhwng 6 a 10 bywyd arall yn cael ei ddifetha a'i greithio yn ddwfn oherwydd hyn. Wel, mae hwnna mewn yn y pair. Mae hwnna eto yn rhan o beth sydd wedi digwydd
i geidwad y carchar. Ond wedyn ni, mae yna ddeiargryn di bod, yn dos ganol nos. Meddyliwch am y peth, mynd i gysgu yn sŵn Paul a Silas, beth bynnag oedd e'n feddwl amdanyn nhw, bryd hynny, o'n nhw'n gweddio a canu mawl, mynd i gysgu yn sŵn hynny a'r carcharorion yn gwrando nawr te, ac yn cael ei ddeffro mewn deiargryn. O, boes bach. Ych chi brofiad? Beth oedd wedi digwydd te? Wel, oedd yna gysylltiad, chi'n gweld, fel oedden nhw'n gweddio a chanu mawl, mi ddath y ddeiargryn. Oedden nhw'n codi mawl i Dduw, a Duw yn ateb. Duw yn rhoi arwydd i fod yn real, ei fod yn fawr, yn anfeidrol fawr, ac yn bresennol. Bod e gyda'i bobl, bod e gyda'i weision yn y carchar. Duw oedd yma yn rhoi stamp ar Paul a Silas, chi'n gweld? Mae yna bobl sy'n diddordeb mewn casglu arian neu air falle, pethau gwerthfawr, modrwyau neu gemwaith. Ac un peth sy'n bwysig yw bod yna hallmark, yn dweud bod yna stamp lle mae wedi cael ei wneud a pha bryd, dangos bod e'n ddilys a bod e'n fwy gwerthfawr wedyn, wrth gwrs. Wel, mae rhain yn genuine. Genuine articles? Ie, mae stamp Duw arnyn nhw. Mae gyda nhw. Mae'r arglwydd gyda nhw. Ac wrth wneud hyn, wrth gwrs, mae Iesu Grist nawr, pobl Iesu Grist, gweision Iesu Grist oedden nhw, ond nhw'n dweud oedd yn fyw. Wel, dyma fe. Mae gyda ni. A mae'n disgleirio, mae fel petai spotlight, neu golau neon mawr yn dod ar yr arglwydd Iesu. Mae'n fyw. Mae gyda'i bobl. Mae gyda'i weision ffyddlon. Dyma chi weithred goruwch naturiol. Nid damwain oedd hwn. Nid un o'r pethau sydd yn rhan o reolau natur. Na. Oedd e'n rhywbeth goruwch naturiol. A dyma'r ail beth sydd wedi digwydd yn Philippi. Yn barod, mae Paul a Silas wedi bwrw allan yr ysbryd drwg oedd yn y ferch oedd yn gweud ffortiwn pobl. A maen nhw wedi cael eu herlyd, maen nhw wedi cael eu curo'n dost a'i bwrw i'r jail o achos hynny. Ond dyma chi arwydd arall, dyma nhw gweision y Duw byw. Dyma pwy oedden nhw, ac yn wir oedd ffordd iachawdwriaeth, oedd achubiaeth gyda nhw, go iawn, oedd e gyda nhw yn ei neges go iawn. Ac mae'r apostol Paul yn deall fan hyn, taw nid pwrpas y ddeiargryn mae yw i nhw ddianc, nawr, ond i fod yn arwydd i'r carcharorion, ceidwad y carchar, i'r lleill. Ac yn wir, nhw sy'n dod yn rhydd, wrth ddod i gredu yn Iesu Grist, dod yn rhydd o'i pechodau. Ac un pwynt arall, beth oedd di dod â ceidwad y carchar i'r man yma, i ofyn cwestiwn yma? Ofon hefyd, ofon. Oedd e'n crynu. Pwy oedd yn crynu? Dyn cryf. Swyddog Rufeinig. Oedd llawer yn Philippi, oedd wedi bod yn filwyr, mewn brwydrau, wrth gwrs, a wedyn yn ymddeol i wneud gwaith fel hyn, i fod yn swyddogion security ac yn y blaen. A dyma mwy na thebyg oedd ceidwad y carchar. Mae wedi gweld gymaint, mae'n brofiadol, a mae'n crynu. Mae'n crynu ger bron Paul a Silas. Mae wedi bod yn barod i gymryd i fywyd. A mae rhyw ofon wedi dod drosto fe. Ofon Duw. Oedd e'n meddwl bod e'n mynd i farw, ond doedd e ddim yn barod i wynebu Duw. Doedd e ddim yn adnabod Duw. Ond nawr, chi'n gweld, mae e'n barod i roi sylw difrifol i'r Efengyl. I neges Ioan. O'n i'n clywed yn ddiweddar am ddyn ifanc wedi cael agwraeth a cefndir Cristnogol, ond wedi mynd, bant oddi wrth hynny, a wedi cael salwch difrifol. Sylweddoli, gallai fe farw, a mae wedi marw erbyn hyn, ond oedd e'n dechrau meddwl o ddifri. Dechrau meddwl a darllen am yr arglwydd Iesu, am faterion mawr, yr Efengyl
ac achubiaeth wrth gwrs. A dyma geidwad y carchar, oedd e'n barod nawr i wrando. Oedd e'n barod am gyngor. Oedd e'n barod am Dduw. Oedd e'n barod am yr arglwydd Iesu Grist. Wel, beth amdano chi sy'n gwrando nawr? Beth amdano ti? Wyt ti yn profi anobaith yn dy fywyd i? Wyt ti'n gallu gweld anobaith yn y byd yma? Ac yn dy fywyd i falle ar hyn o bryd? Wyt ti'n ymwybodol o Dduw, o fawredd Duw? Mae e'n fawr, mae'n anfeidrol. Ac i ni mor fach ger ei fronnau. Wyt ti'n gallu gweld sut mae ar waith y mywyd rhywun arall? Ti'n gallu gweld sut mae'n ateb gweddiau a mae gyda'i bobl? Ti'n gallu gweld y goruwch naturiol yn yr Efengyl? Falle wyt ti wedi bod yn meddwl mwy am dy farwolaeth, bod ti'n farwol oherwydd y feirws falle, oherwydd y Covid-19. Falle bod rhywun wyt ti'n nabod wedi colli'r dydd. Wel, wyt ti'n barod? Hwna'n gwestiynau mawr, wyt ti'n barod i ddod o flaen yr arglwydd? Wyt ti'n gwybod i ble wyt ti'n mynd ar ôl marw? Mae yna dragwyddoldeb, mae yna nefoedd, mae yna uffern. Wyt ti yn gofyn y cwestiwn yma o ddifri? Chi'n gweld oedd yr angen am achub ei enaid ar geidwad y carchar ar hyd i fywyd cyn hyn, ond mae wedi dod i'r pwynt, mae wedi gweld y peth, a mae wedi dod i ofyn. Wyt ti wedi dod i'r pwynt yma? Wyt ti eisiau gwybod? Wyt ti'n barod? Wel, beth am yr ateb te? Fel o'n i'n awgrymu gynne, mae'n glir, a mae'n bendant, mae'n syml. Mae rhaid i ni esbonio fe, ond nid ei gymlethu fe. Yn gweddio yna fyddai'n gwneud hynny o gwbl. Os am ein hachub, os i ni a'n henaid ni am fod yn saff, yn iawn gyda Duw, a chael bywyd tragwyddol, beth sydd eisiau gwneud? Credu yn rhywun arall. Nid credu yn dy hunan, credu yn yr arglwydd Iesu. Rhoi ein ffydd yn ymddiriedeth ynddo fe. Mae'n golygu edrych allan mas ohono ni'n hunain at un arall. A pwyso'n llwyr arno fe. Oherwydd, ynddo fe a fe yn unig, mae popeth sy'n rhoi gwir hapusrwydd mewn bywyd, yn gwynfyd ni, a llawenydd a bywyd tragwyddol. Nawr, allwn ni gymryd hwnna mewn dwy ffordd, bywyd tragwyddol. Mae'r gair tragwyddol y tu hwnt i fesur, tra a cywydd. Ac mae y bywyd sydd yn Iesu Grist, mae'n golygu bywyd Duw yn yn enaid i. A mae hwnna y tu hwnt i fesur, yn bywyd mor helaeth mae'n gorlifo. Mae fel Duw ei hunan, wrth gwrs. Ond hefyd mae tu hwnt i amser. Mae'n dechrau nawr, ac mae'r bywyd o berthynas â Duw yn para i bob tragwyddoldeb. Ac mae hyn yn cael ei gynnig i ni, wrth gwrs, yn yr Efengyl, y newyddion da yn Iesu Grist. Ac mae ffydd yn golygu derbyn, credu, a dyna siwr ni'n dod i brofi y bywyd yma. Wel nawr te, beth yw'r ffydd, beth yw'r credu nawr te, sydd yn achub? Yn gyntaf, mae'n golygu bod gyda ni rhywfaint o wybodaeth am yr achubwr. A mae hwn yn bwysig, ac ni'n darllen yn yr adnod nesaf nawr te, adnod 32, maen nhw wedi dweud, reit, cred yn yr arglwydd Iesu. A pawb sydd yn y tŷ, mae'r un peth iddyn nhw hefyd, a mae croeso iddyn nhw. Ac wedyn, a dyma nhw'n rhannu'r newyddion da am yr arglwydd Iesu. Yn y Beibl Cymraeg newydd, treithi gair yr arglwydd gyda'r swyddog. Hynny yw, maen nhw'n rhoi gwybodaeth. Gair yr arglwydd. Hynny yw,
beth oedd yr arglwydd ei hunan yn ei ddysgu. Ac wedyn, beth mae'r apostolion yn ei ddysgu am yr arglwydd. Yr un yw e, yr un neges yw e. Cymrwch chi yr adnod yma, geiriau yr arglwydd. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Iesu Grist yn dweud yna am ei hunan. Mae di dod o'r nef i chwilio, i geisio ac i achub rhai sydd ar goll, rai sydd heb obaith, rai sydd ar ddisperod, rai sydd heb ddew. Ond mae di dod i gael gafel arnyn nhw, a dod â nhw nôl at ddew, a dod â nhw i'w gorlan fel petai, i'w deyrnas, i deulu Duw yn ddiogel. Beth oedd yr enw gafodd e? Iesu. Iesu. Yr un sydd yn achub. Dyna'r enw gafodd e. Mae mab Duw. Mae Duw y mab wedi dod. Mae wedi cael ei anfon gan y tad. Mae wedi dod o'i fodd, wrth gwrs, i achub pechaduriaid. Nid i gondemnio, ond i achub pwy bynnag sy'n credu ynddo fe. Ac wrth gwrs, y mywyd Iesu Grist ac yng ngweinidogaeth Iesu Grist wedyn, mae'n rhoi arwyddion o'r achubiaeth yma. Mae'n troi y dŵr yn win. Fe sy'n rhoi gwir fywyd, gwir nerth mewn bywyd, a llawenydd, symbol y gwin, chi'n gwybod? Oedd e'n troi y dŵr, oedd y dŵr na ar gyfer seremoni golchi crefyddol, ond dyw crefydd allanol ddim gwerth, diw'n yn rhoi gwir fywyd i ni. Ond mae yn rhoi y gwir fywyd o adnabod Duw. A mae'n rhoi e'n hael, digonedd ac yn rhad. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae'r gwirthiau iachau yn rhoi golwg i'r dall. Beth mae hwnna'n arwydd? Beth mae hwnna'n pwyntio ato? O, ni'n gallu dod i weld Duw. Mawredd Duw, gogoniant Duw, pirdeb, sancteiddrwydd Duw, a'i ras, a'i gariad, ni'n gweld e'n Iesu Grist, a bod e'n llygaid ni'n cael ei hagor, yn ytrach na bod ni'n ddall iddo fe. Wedyn, oedd e'n agor y clistiau y byddariad, wrth gwrs. Ynddo fe, ni'n dod i glywed llais Duw, chi'n gweld? Llais Duw yn siarad â ni trwy'r gair, yn pigo ein cydwybod, yn dyno ni lan. Mae eisiau fi geisio Duw, mae eisiau fi ddod yn iawn gyda Duw. Dwi ar y ffordd anghywir, dyw mywyd i ddim yn iawn. Ac wedyn, y llais sy'n galw, dewch ata fi, dere. A'r emyn yn gweud, mi glywais llais yr Iesu'n dweud, tyrd ata fi, dere nawr, dere ato i. A ni'n clywed y llais, a ni'n gwybod bod e'n siarad â ni. Wedyn, y claf o'r parlus yn dod i gerdded to, wrth gwrs. Ac yn Iesu Grist i ni'n cael nerth i gerdded at y Dduw, nid bant o ddi wrtho fe. I ddod o'i flaen, i blygu ac i gredu, ac i wasanaethu, i'w garu fe, a bod yn ddiolchgar iddo fe. Chi'n gweld, mae di dod fel prynwr, mae di dod i adfer, i roi nôl beth mae pechod yn ei ddwgyd o ddi wrtho ni. Mae Iesu'n sôn am Satan fel y lleidyr sy'n dod i ladd ac i ladrata ac i ddistriwio. Hwna Satan am beth mae pechod i wneud i ni. A mae'r arglwydd Iesu wedi dod i roi bywyd, i adfer. Ac mae wedi dod i'n hachub trwy farw ar y groes. Mae wedi dod, dyma beth mae'r Efengyl yn dweud, i aberthu ei hunan. Nid i gael gwasanaeth, na, ond i'n gwasanaethu ni. Os i ni am gael ein hachub, mae rhaid iddo fe ein gwasanaethu ni. Dyna sy'n digwydd gyntaf. Mae wedi dod i roi ei fywyd e. Mae wedi dod i roi ei wad, hynny yw, fel oen yr aberth, darlun o'r Hen Testament. Dwi'n yn gofyn i ni nawr aberthu'n hunain, talu rhyw dal, allan ni ddim i fforddio fe, i gael yn derbyn gan Dduw, i dalu am ein dyled yn pech. Na. Mae wedi dod i'w roi ei hunan drosom ni. A mae wedi dod, a mae wedi wneud mae wedi marw ar y groes. I wneud i fyny am ein pechodau, a'n methiant.
I ni di methu, i ni yn bechaduriaid, methu caru Duw a'n holl galon, methu caru'n cymydog fel ni ein hunan. I ni methu. Pob un ohono ni. Ond mae fywyd perffaith mae fywyd glân wedi cael ei roi lawr ar y groes, a mae hwnna'n neud lan am bob un o'n methiannau ni. Yn ail, wrth farw ar y groes, mae wedi talu ein dyled ni. Achos fel pechaduriaid, i ni mewn dyled. Mae Duw wedi'n creu ni, mae'n ein cynnal ni. Meddyliwch am y cynnal a'r cadw sydd wedi bod ar eich bywyd chi, bob eiliad, o bob munud, o bob awr, o bob dydd, yn cynnwys bob anadl. Meddyliwch amdano fe am eiliad. Y tosturi, y caredigrwydd wedi dangos. A ddim yn cael diolch, ddim yn cael y cariad a'r gogoniant oedd e'n haeddu oddi wrtho ni, wrth gwrs, yn ein pechod. I ni mewn dyled, ac allwn ni byth a'i dalu fe. Mae wedi marw i dalu y ddyled. Ac yn drydydd, wrth farw ar y groes, mae wedi talu cosb ein pechod ni. Mae wedi wynebu cosb Duw, dicter Duw. Chi'n gweld mae pechod yn dor cyfraith. A mae pob tor cyfraith, sy'n ni am gael cyfiawnder, yn gorfod cael ei gosbi. A mae wedi cael ei gosbi. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef. A mi ddwedodd ar y groes gorffennwyd. Talwyd. Mae'r cwbl wedi gyflawni mewn mater o oriau ar groes Calfaria un prynhawn. Ac i ni'n gwybod, allai ddweud wrthoch chi, mae'r un weithred na wedi clirio, wedi talu, wedi bod yn iawn am bechodau pobl Iesu Grist. Pwy bynnag sy'n credu ynddo fe. Ac i ni'n gwybod hynny achos mae wedi atgyfodi. Dwi ddim ar y groes heddi, dwi ddim yn y bedd. Mae e'n fyw, mae yn y nef, a mae'r ysbryd glân gyda ni, ysbryd Duw, ysbryd Crist, a'r ysbryd glân. Fe nawr yw'r arglwydd, mae wedi cael ei godi. Mae'n arglwydd pawb, mae'n farnwr pawb. A mae'n ein galw ni i ddod i'w deyrnas. Mae'r gwaredwr, mae'r achubwr, dyma fe, mae wedi dod i'n hachub, mae wedi cyflawni'r gwaith, mae wedi rhoi arwyddion, mae wedi rhoi ei hunan ar y groes, a mae popeth yn barod. Mae'n arglwydd, a mae'n galw ni i'w deyrnas. Mae'n galw ni i'w deulu, i deulu Duw. A mae'n galw arno ni i gredu ynddo fe. Dyma beth wedodd Iesu yn Efengyl Ioan, dyma beth mae Duw am i chi wneud. Credu yno fi, yr un y mae wedi ei anfon. Felly, yn gyntaf, mae credu yn golygu bod ni'n gwybod digon am yr achubwr. Yn ail, mae'n golygu derbyn y wybodaeth yma. Cytuno, wrth gwrs, credu'r wybodaeth yma am yr arglwydd Iesu. Dyw pawb ddim yn cytuno, dyw pawb ddim yn credu. Ond os i ni am gael ein hachub a profi bywyd tragwyddol, mae rhaid derbyn a cytuno gyda'r neges. Ond yn drydydd, mae rhaid ymddiried, mae rhaid trystio, mae rhaid ymateb yn bersonol hefyd. Mae rhaid credu bod Iesu Grist wedi dod a wedi gwneud hyn ein mwyn ni ac ein mwyn i yn bersonol. Mae'n golygu dod ato fe wedyn yn bersonol. Ac mae yna groeso yn aros i pwy bynnag sy'n dod. Mae'n golygu galw wedyn, bod fi'n galw, wrth gwrs, bod chi, bod ti yn galw yn bersonol iddo fe dy achub. Neu mewn ffordd arall, mae'n golygu ei dderbyn, nid i wrthod ei dderbyn, ei groesawu, ei gofleidio fe fel yr achubwr, credu, derbyn. Darlun arall, meddyliwch am rywun sy'n boddi yn y dŵr, a mae rywun yn taflu y cylch bywyd na, y ring na allan. Be sy'n eisiau nhw'n gwneud? Gafel ynddo fe.
Beth mae'n golygu i gredu, i gael bywyd tragweddol, i gael ein gafel yn yr arglwydd Iesu fel un sy'n boddi wrth gwrs. Dyna nath Ceidwad y Carchar. Chi'n gweld mae'n golygu credu ynddo fe. Nid edrych arna i, nid edrych o gwmpas at gyntryw i, credu ynddo fe. Falle bod rhywun yn dweud, wel, mae rhai amheuon, mae rhai ofnau gyda fi. Wel, yr un yw'r neges, cred yn yr arglwydd Iesu, galw ar enw'r arglwydd. O, mae'n heimladau fi'n amrywio. Maen nhw'n gymys, maen nhw lan a lawr. Weithiau wy'n teimlo, ti'n bach yn well am bethau, weithiau wy'n anobeithio, na, cred yn yr arglwydd Iesu. Gafel, galw. Ond mae'n swndio'n rhy roedd. Mae'n swndio'n rhy hawdd. Bod dim eisiau fi wneud dim byd, mae'n rhy roedd. Wel, doedd e ddim yn roedd i Dduw os gael ddweud e fel yna. Mae hwn wedi cael ei drefnu cyn creu y byd. Mae'r cwbl wedi cael ei baratoi yn ofalus trwyddo i thineb Duw. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod. Mae Duw wedi gorfod dod yn ddyn. A mae wedi mynd i'r groes. Mae wedi mynd trwy hwnna i gyd. I'n hachub ni. Mae wedi golygu gwaed mab Duw. Bywyd mab Duw. Ond i ni, mae'n golygu ymddiried. Pwyso arno fe. O ie, meddwl rhywun arall, ond dwi'n rhy ddrwg. So chi'n gwybod y pechod sy'n llechu yn y mywyd i, yng nghefndir, yng ngorffennol i. Mae gormod o bechod. Mae dau beth i ddweud am hynny. Y pechod mwyaf yw peidio â chredu yn Iesu Grist. Gwrthod rhodd Duw, gwrthod cariad Duw. Yn ail, dyma chi adnod i helpu rhywun sy'n meddwl hynny. Mae'n dod o llythyr cyntaf Ioan, sef 1 Ioan nawr te, pennod 1 adnod 7. Mae gwaed Iesu ei fab yn englanhau o bob pechod. Pob pechod. Pob pechod yn ddieithriad. A'r addewid wrth gwrs yw achubiaeth. Beth mae hwnna'n golygu? Beth sydd ei ddisgwyl? Wel, wrth gwrs, y glanhad, y maddeuant, bod cydwybod glân a profiad o faddeuant a derbyniad ger bron Duw. Mae'r gair yn addo hynny ni, newid roi yr adnod na nawr. Ac yn dilyn hynny, mae heddwch, mae llawenydd mawr. Oedd na lawenydd di dod i gartre Ceidwad y Carchar, yn dod e. Llawenydd mawr na, ganol nos. A chi wahaniaeth o anobaith, o ddynder i anobaith, bron a chymryd i fywyd. Llawenydd mawr, mae wedi cael blas maddeuant. Mae'n iawn gyda Duw, mae Duw gyda ni, does dim byd rhyngtho ni. Ac wedyn mae yna awydd i fyddhau, mae yna gariad yn codi. A mae'n dangos i hunan wastod, sy'n ni'n caru'r arglwydd, dim ond fel diolch nawr, byddwn ni'n i fyddhau. Mae'n cymryd i fedyddio. Ac wedyn mae'n dangos cariad at yr arglwydd trwy garu pobl yr arglwydd. Mae'n cymryd Paul a Silas, mae'n golchi brywiau nhw. Mae'n rhoi gwasanaeth, mae'n croesawu, mae'n rhoi bwyd iddyn nhw. Mae yna newid yn dod. Newid yn ei fywyd e. I ni'n gwybod bod ni yn llaw y bugail da, sy'n ei nabod ni wrth ein henw, sy'n addo ein harwen ni trwy ein bywyd, nid bywyd rhwydd, nid bywyd esmoeth, trwy ein bywyd beth bynnag ddaw. Mae'n addo paratoi lle i ni yn y nef, nefoedd a deiar newydd. Mae'n addo a byddwn ni gyda fe i bob tragwyddoldeb. Mae'n addo ein derbyn ni, ein cadw ni, a'n atgyfodi ni o'r beth yn y dydd ola. Mae'n addo bywyd tragweddol. Bywyd o adnabod Duw, bywyd Duw yn ein henaid ni. Wyt ti wedi dod i'r fan lle wyt ti'n gofyn y cwestiwn o ddifri? Mae'r ateb yn glir.
cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gyd a achub. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn, John, am y geiriau yna. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Ein tad, ni'n diolch bod yna ateb clir, bod yna ateb syml i gwestiwn ceidwad y carchar. Bod beth sydd angen i ni wneud ydy credu yn yr arglwydd Iesu Grist. O helpa ni allu dod, allu rhoi'n bywydau i gyd iddo fo, credu ynddo, a'i ddilyn nhw am weddill ein bywydau. Am bod ni'n gofyn hyn yn ei enw fo'n unig. Amen. A cofiwch am gylchgranholi llawn hanesion sut mae Duw ar waith yn newid bywydau heddiw. Mae yn gweithio ynym ni ac yn gweithio trwy ni, a mae mor gyffrous i ddysgu am waith Duw. Please, os ydych chi eisiau copi, dilynwch y cyfarwyddiadau ar y sgrin. Wel, mae'r gynhadledd bron yn dod i ben, ond mae yna un cyfarfod ar ôl, sef y cyfarfod darganfod sydd yn digwydd ar ôl y cyfarfod yma am hanner awr wedi 8. Felly cyfle eto i ni gael sgwrsio, gael trafod, cael holi cwestiynau, cael gwrando ar fwy. Ac felly fydd sy'n braf iawn i'ch gweld chi yn y cyfarfod yna. Wel, pob bendith i chi, a hwyl fawr am y tro ola o Aberystwyth. Dwg fi fynydd yr olewydd, lle ma'n heidwad yn yr ardd. Chwys fel dafnau gwaed yn disgyn, hyd ei ryddiau hardd. Beth yw'r ymdrech sy'n ei enaid, pam bod hwn sy'n frenu nef, a gofidiau dwy sydd angau, a gofidiau dwy sydd angau, yn ei galon ef. Cwpan sydd o'i blaen i'w hyfed, cwpan chwerw pechod a'i murddo ddynion, ar unig rwy groes. A wnaeth Iesu wrthod yfed, a yw'r baich rhy fawr i'w ddwyn, gwelen estyn am y cwpan, gwelen estyn am y cwpan, y faer dy fwyn. Disgym Iesu faint dy ymdrech, disgym werth y dafnau gwaed. Yn dragywydd gwnaf dy ddilyn,